မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ပရိတ်တရားတော်ကို မဟောကြားမီ မရွတ်ဖတ်မီ မပူဇော်မီ ပရိတ်တရားတော်ကို နာယူနိုင်အောင် သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့ကို ပင့်ဖိတ်ကြစို့။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye, merurāje vasanto santo sahetuṃ, munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā, manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-icchataraja-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā, nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Samantā ဤစကြဝဠာ စဖြာ၍ တိဿ လေးရပ် တပြည့် 14 ရက် စက္ကပ် ဖက်ရှင်ထက်ဝန်းကျင်မှာ cakkavāḷesu တတိုင်းချင်းဆက် ဝန်းရံပတ်၍ ခြင်းကပ်စပ်ဆိုင် စကြဝဠာတိုက်တို့၌ vasantā ပုံကံအလျောက် ထွန်းပေါ်ပေါက်သည့် ရွှင်၏ရောင်လျံ ဘုံဗိမာန်၌ ပျော်စင်စုပိုင် နေထိုင်ကြကုန်သော devatā အာဂသတ္တ ဘုံမထ နှင့် ရုက္ခတ တပြား သက္ကာ အာတိ ဗြဟ္မာထိအောင် မြားပြီး သောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် munirājassa သုံးလောကမှန်ကင်း ရဟန်းမင်းစစ်ဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ saggamokkhaдаṃ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် မြတ်သုခံကို ဧကံ မနည်း ပေးတော်မူတတ်ပါပေထသော saddhammaṃ ရှင်တော်နှုတ်ထွက် ဓမ္မစကော ချီးမွမ်းအပ်သော တရားတော်မြတ်ကို သောတု ဓမ္မဿဝန ဤတုံလဘကို ကြုံရ ခိုက်သင်နှစ်ခြိုက်ရွှင်စွာ နာကြားအံ့သောငှာ atthara ရှင်တော်မြတ်ဘုရား ဟောကြားထုတ်ဖော်တုံ့ပြန် ဒေသနာတော်ကို ပရိတ်ရွတ်ရန် ဤသုတ္တံဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရန် ဤအရပ်ဤဌာနသို့ āgacchantu ဆင့်က ဆင့်က မင်းမကြားဘဲ သင်အားစုစုံ ကြွရောက်တော်မူကြပါကုန်လော။ Suṇantu ပေတိဖရဏာ ရှင်၏ဖျားလျက် ကြည်သာညွတ်နု ထူးယုံကြည်စွာ မှတ်သားနာကြားကြပါကုန်လော။ Bhadantā စကြဝဠာအပေါင်း တိုက်တစ်သောင်း၌ ပျော်အောင်နေကြ အိုနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့ ayaṃ kālo ကျင့်ဝတ်ဖြူစင် သူတော်စင်တို့ ရှင်ကြီးစုဝေး သံပြိုင်ကြွေ၍ ငြိမ်းညီညာ ရွတ်ဆိုကြသည် ဤအခါကာလသည်ကား dhammassavanā kālo မုနိပုင်္ဂဝ မျက်စိနာ၏ ဓမ္မသိင်္ဂီတရားစီကို ရှင်ကြီးသာအိ နားထောင်ဆင်၍ ပီတိသိမ်ဖြာ နာကြားရမည်အခါပေတည်း။ ဤစကြဝဠာမှ အစပြု၍ ထက်ဝန်းကျင် အရပ်မျက်နှာ စကြဝဠာမှ အစပြု၍ ထက်ဝန်းကျင် အရပ်မျက်နှာ စကြဝဠာတစ်သောင်း၌ နေထိုင်ကြကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် ပရိတ်တရားတော်ကို နာယူအံ့သောငှာ ဤအရပ်ဌာန ဤနေရာဌာနသို့ ကြွရောက်တော်မူကြပါကုန်လော။ ရဟန်းမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန်ကို ပေးတော်မူတတ်သော ပရိတ်တရားတော်ကို နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ အိုနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့၊ ဤအခါကာလသည်ကား ပရိတ်တရားတော်ကို နာယူအံ့သောအခါကာလပေတည်း။ လူမင်းနတ်မင်း ဗြဟ္မာမင်းစသော မင်းမင်းတို့၏ ဝတ်ဆင်ကော်ရော ပူဇော်ထူးကို ခံတော်မူထိုက်၍ အလုံးစုံသောတရားတို့ကို မဖောက်မပြတ် သံယပူဉာဏ်ဖြင့် အမှန်ထိုးထွင်း လင်းသိတော်မူသော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးသခင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမူ၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မှန်လျော် ကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။ ဤစကြဝဠာ၌၎င်း၊ တပါးသောစကြဝဠာတို့၌၎င်း၊ ဘုရားတရားသံဃာ ရတနာမြတ်သုံးပါးလျှင် ကိုးကွယ်ရာရှိကြကုန်၍၊ သူတော်ကောင်းဖြစ်ကုန်လျက် ငြိမ်သက်သောစိတ်ရှိကြကုန်သော မြေ၌နေသော ဘုံမဇု ရုပ်ကဆိုး စတုမဟာရသာဝရိန္ဒာနတ်တို့သည်၎င်း၊ ကောင်းကင်၌နေကုန်သော ယာမအစ အကနိဋ္ဌာအဆုံးတိုင်အောင် နတ်တို့သည်၎င်း၊ လောကီဂုဏ် လောကုတ္တရာဂုဏ်အပေါင်းကို ယူခြင်း၌ အခါခပ်သိမ်း အားထုတ်ကြကုန်သော နတ်တို့သည်၎င်း၊ ငွေမြဖယ်လျှင် ရွှေစင်အတည်ပြည့်သော မြတ်မိုရ်တောင်ပင်၌ နေထိုင်သော သူတော်ကောင်းသိကြားမင်းသည်၎င်း၊ ထိုနတ်ပေါင်းတို့သည် ရောင်ရမ်းလွယ်ခြင်း၏အကြောင်းဖြစ်သော မြတ်စွာဘုရားပရိတ်တရားတို့ကို နာယူအံ့သောငှာ ညီညာဖြားဖြား ကြွရောက်တော်မူကြပါကုန်လော။ ခပ်သိမ်းသော စကြဝဠာတို့၌ နေထိုင်ကြကုန်သော ဘီလူနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် အကျွန်ုပ်တို့ပြုလုပ်သည့် လုံးစုံအရပ်ရပ် စည်းစိမ်ချမ်းသာကို ပြည့်စည်စေတတ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုကို ဝမ်းမြောက်တော်မူကြပါကုန်လော။ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ညီညာစွာဖြင့် သာသနာတော်၌ မွေးလျော်နှစ်သက်တော်မူကြပါကုန်လော။ အထူးအားဖြင့် စောင့်ရှောက်သောအရာတို့၌ မေ့လျော့ခြင်းကင်းကြပါကုန်လော။ မြတ်စွာဘုရားသာသနာတော်မြတ်ကြီးသည်၎င်း၊ သတ္တဝါဟူသမျှ သတ္တလောကကြီးသည်၎င်း အခါခပ်သိမ်း ကြီးပွားတိုးတက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မြတ်စွာဘုရားသာသနာတော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ သတ္တဝါဟူသမျှ သတ္တလောကကြီးကို၎င်း၊ နတ်ကောင်းနတ်မြတ်တို့သည် အခါခပ်သိမ်း စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် မိမိတို့၏အချမ်းအယံအဆွေအမျိုးအားလုံးတို့နှင့်တကွ ချမ်းသာကြပါစေကုန်သတည်း။ ဆင်းရဲမရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ဝမ်းမြောက်ရွှင်လန်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မင်းဘေးမှ၎င်း၊ ခိုးသူဓားပြဘေးမှ၎င်း၊ လူရိုင်းဘေးမှ၎င်း၊ ဘီလူးဘေးမှ၎င်း၊ မီးဘေးမှ၎င်း၊ ရေဘေးမှ၎င်း၊ မြေဖို့ဘီလူးဘေးမှ၎င်း၊ သစ်ငုတ်ခလုတ်ဘေးမှ၎င်း၊ ဆူးညောင်ဘေးမှ၎င်း၊ မကောင်းသောနက္ခတ်ဘေးမှ၎င်း၊ သူယုတ်သူညစ်ဘေးမှ၎င်း၊ လူယုတ်လူညစ်ဘေးမှ၎င်း၊ ကြမ်းသောဆင်၊ ကြမ်းသောမြင်း၊ ကြမ်းသောသားရဲ၊ ကြမ်းသောနွား၊ ကြမ်းသောခွေး၊ ကြမ်းသောမြွေ၊ ကြမ်းသောကင်းမြီးကောက်၊ ကြမ်းသောအောင်၊ ကြမ်းသောဝက်၊ ကြမ်းသောကျွဲ၊ ကြမ်းသောနတ်ဘီလူး၊ ကြမ်းသောရေဆောင်ဘီလူး အစရှိသည်တို့ကြောင့်ဖြစ်ကုန်သော အထူးထူးသောဘေးတို့မှ၎င်း၊ အထူးထူးသောအနာရောဂါဘေးတို့မှ၎င်း၊ အထူးထူးသောဥပဒ္ဒဝဘေးတို့မှ၎င်း၊ damhādevā နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့သည် ကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်တော်မူကြပါကုန်လော။ Yatthānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yaññi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, dukkhaṃ duppaṭi dukkho ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yanthaṃ santā patiṭṭhampajamissa, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃ matsare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbadā tassā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbadā tassā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa visamidho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yaññi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, dukkhaṃ duppaṭi dukkho ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃ matsare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbadā tassā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, Punabbataṃ bhaveti vā sabbaṃ tadā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ. Yaṅkiñci vānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ sāsaṃ paṭṭhāpitamissa. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasatthā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbasatthā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ. Yaṅkiñci vānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ sāsaṃ paṭṭhāpitamissa. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasatthā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā eva adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa visamito. Etaṃ satimaṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā, neva dassenti bhīsanaṃ. Yaṅkiñci vānuyuñjanto, rattaṃ divamasanti so. Sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yaṃ sāsaṃ paṭṭhāpitamissa. Sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa visamito. Etaṃ satimaṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā, neva dassenti bhīsanaṃ. Yaṅkiñci vānuyuñjanto, rattaṃ divamasanti so. Sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yaṃ sāsaṃ paṭṭhāpitamissa. Sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā. matthakānugāthūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā, ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasatthā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno yāvatāssa visāmiṭṭho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā, neva dassenti bhīsanaṃ. Yaññañca devānuyuñjanto, rattiṃ divamasandiso. Sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yaṃ sāsaṃ paṭṭhāpitamicchā. Sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasatthā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā va sambhavesī vā, sabbasatthā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa visāmiṭṭho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā, neva dassenti bhīsanaṃ. Yaññañca devānuyuñjanto, rattiṃ divamasandiso. Sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yaṃ sāsaṃ paṭṭhāpitamicchā. Sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasatthā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā yeva mahantā, majjhimarattakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā yeva adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno yāvatāssa visāmittho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhantu, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. ဓု သာဓု သာဓု။ ပရိတ်တရား ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီး၍ နတ်ပို့အမျှဝေကြရအောင်။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. ဒုက္ခမတန် စိတ်ပူလှဲလှဲ မီးပူဆွဲ ပြာပြဲလောင် တောက်ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်ကြကုန်သော sabbepi လုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် niddukkhā ca စိတ်ပူလှဲလှဲ မီးပူဆွဲ ပြာပြဲလောင် တောက်ဆင်းရဲခြင်းမှ ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ရေဘေး မီးဘေး ငလျင်ဘေး မင်းဘေး စစ်ဘေး အစရှိသော ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်သို့ ကျရောက်နေကြကုန်သော sabbepi လုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် nibbhayā ca ရေဘေး မီးဘေး စစ်ဘေး ငလျင်ဘေး အစရှိသော ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်မှ ပျောက်ကင်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိတ်၏ဆင်းရဲခြင်း၊ ကိုယ်၏ဆင်းရဲခြင်း သောကသို့ ရောက်ရှိနေကြကုန်သော sabbepi လုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် nissokā ca စိတ်၏ဆင်းရဲခြင်း၊ ကိုယ်၏ဆင်းရဲခြင်းတို့မှ ကင်းငြိမ်းကြ၍ စိတ်၏ချမ်းသာခြင်း၊ ကိုယ်၏ချမ်းသာခြင်းနှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca ဤမျှအကျိုးကို စွမ်းအားထုတ်၍ မယုတ်စေရ ပြုလုပ်ရသဖြင့်လျှင် amhehi ဘဝဝဋ်တန်း လွတ်ကွာသန်ဖို့ ကျွတ်တန်းပန်စု ငါတို့တစုသည် sambhūtaṃ ယခုအေးမူ နှောင်ကြွေးပြု၍ တွေးရှုရည်စူး ဖြည့်ဆည်းဆည်းပူးအပ်သော puññasampadaṃ အပေါင်းစုမျိုး ကောင်းမှုထုတ်၍ မယုတ်မယွင်း ပြည့်စုံခြင်းကာ sabbe ရှိန်ဝါတောက်လင်း တောက်ပသနှင့် ခပ်ပင်း ဥဿုံ လုံးစုံကုန်သော devā စကြသောင်းသိုက် ပေါင်းသောဝိုင်းမှ ရောက်စိန်လာည နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ကြည်လင်မနော ဘဝင်စွန်းနှင့် ရွှင်မောဝမ်းမြောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasampattisiddhiyā လူနတ်နိဗ္ဗာန် ကျိုးမှန်ကို မျိုးခက်ရင်းနှီး ပြီးစီးခြင်းငှာ သရရာကံကြောင့် အကျိုးမထောင်ညှိုးဟု ဖြောင့်ရိုးစွဲကပ် အမြဲမှတ်သဖြင့် ဒါနံ နည်းသည်များသည် ခြားမညည်းဘဲ ရွှင်ကြည်မြတ်နိုးသရမျိုးကို dadantu သူတော်ရဟန်း ရည်ရော်မှန်း၍ လှူဒါန်းပူဇော်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သီလ ငါးပါးသီလ ရှစ်ပါးသီလ အစရှိသော သီလမြတ်တရားကို sabbadā နှစ်လအတွက်မှ ရက်မပြတ်အောင် rakkhantu မကြားမပျောက် မမှားမှောက်ရအောင် စောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ လမ်းမကွာဘဲ စကားနေ့ည မွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā များညီညာ တရားနာဟု ထားကာစွဲ စိတ်ခဲခြင်းနှင့် တွဲမိတ်စုစုံလာကြကုန်သော devatā ကျောင်းစကား တောင်းစကြာက ရောက်လာကြကြောင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် Gacchantu ပရိတ်တော်ပွဲ ပြီးကုန်ဆေးပြီမို့ နေမြဲရထမ်း ဘုံဗိမာန်သို့ ပြန်ကြပါစေကုန်သတည်း။ တရားတော်များကို နာကြားပြီးကြကုန်သည်ဖြစ်၍ ဓမ္မဿဝန ကုသိုလ် အဖို့ပါကတွေကို သတ္တဝါတို့အား အမျှဝေကြစို့။ ဤသို့ပြုရ မြတ်ပုညကို ကြီးထက်မြင့်ကောင်း မြတ်မိုရ်တောင်ဦး မကကျူးသာ ကျေးဇူးအရှင် မွေးမိခင်နှင့် ဖခင်တို့အား ရညာပါစေ အမျှဝေ၏။ မသွေနှိပ်စံ ဤကာယကို ဆောင်ထားပေးလတ် ကိုယ်စောင့်နံလဲ့ မလတ်စေရ ဘေးဝေငါ၏။ မိတ္တဆွေညာ ဆရာသမား ဘိုးဘွားကစား ယမ ရာဇာ ဒေဝ ယက္ခာ ဣန္ဒဘုံမာ အာကာသနတ် အထူးမဲ့၍ မပျက် ပုညကုသလကို ရကြပါစေ အမျှဝေ၏။ Sabbe sattā သတ္တဝါ ဟု နာနာလောကအနန္တတွင် မပျက်စင်ကာ သတ္တဝါ သဘုံကိုဝါနှင့် ဝိညာဏထိတိတည်ရှိ ခုနစ်ပါး များစွာလုံးစုံ ဘုံ 31 ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနေယျအား အမျှ ကုသိုလ် ပေးဝေလို၏။ ထိုကုသလ၏ ပုညကို များရကြသည်ဖြစ်စေသော ဝတ်သုံတရေ ဤမြေပန်းသို့ သီလထူးလဲ့ သက်သေအမှု တည်စေသော အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။